Ɣer srid akini, tlemmast uzal, attan d 12:25 ddqayeq n wass-akini n larebɛa, 30 yunyu, juin, 2021, surfut-iyi, mada bina, imi ara nexdem akka en direct pendant la revue de presse, imi ara tettwalim surtout le fond akini bleu, mada bina ur d-tessawalem ara. Mada bina ur d-tessawalem ara, parce que mulac d asexreb ara tesxerbem leqdic-nneɣ. Zemreɣ ad blokiɣ ayennat, mais umbeɛd, yeɛni, ur ken-id-ttarraɣ ara, ça pose problème. Donc, s'il vous plaît, imi ara nexdem en direct, imi ara d-twalim fond vert akini, ur d-tessawalet ara. Tura i d-yessawel Mumuḥ, yessexṣer-aɣ akkit ayennat. Maɛlic a Mumuḥ, mais s'il vous plaît, ur d-tessawalet ara i ticki ara nexdem akkagi en direct. Siwlet-d, ma tebɣam ad tessiwlem pendant la journée, ṣṣbeḥ, ma tebɣam tameddit, ɣef ssaɛtin d asawen, ma tebɣam ad tessiwlem pendant l'émission. L'émission, une fois nprésenti-d l'actualité, bdut ssiwlet-d, ad d-ikim wa ad d-hedrem. Mais pendant akkagi tura la revue de presse, ur zmireɣ ara même pas ad ken-id-ṭṭfeɣ akkagi, ur tezmirem ara ad d-tɛeddim le direct, le direct ara yerẓen, ad yeḥbes le direct, donc ur wamara. Donc, ad wen-iniɣ, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi isallen i d-yeffɣen tineggura-yakini, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, leqdic ameqqran i tt-yettrajun, ladɣa di yulyu-yakini, à partir uzekka, leqdic ameqqran i tt-yettrajun. Donc, nenna-yas ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef wayakini. Tamezwarut, bɣiɣ kan ad iyi-d-tinim ma di le Top Chat, ma yella yiwen deg-wen yezmer ad d-iceyyeɛ un message, ad d-yini ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata bac ad nkemmel, ma yetteffeɣ ara ṣṣut akken iwata, ur wamara ad nkemmel. Inwet-iyi-d kan si le son il est bon, si vous me recevez bien, neɣ xaṭi. Taki d tamezwarut. Tis snat, ad ɛeddiɣ ad wen-id-sekneɣ akken nwulef tamdint n Tizi Uzzu. Akka i tesqam annect-agi, tettɣima akkagi i tlemmast n temdint. Ad twalim ass-agi tamdint n Tizi Uzzu, yeḥma lḥal, c'est très bien. Tanemmirt, tanemmirt a Kamil i d-yennan ça va, le son il est bon. Tanemmirt-nwen imi tǧawbem. Tettwalim-d akka tamdint n Tizi Uzzu tecbeḥ, comme toujours, surtout sufella. Surtout sufella. Donc, d acu kan, yeḥma lḥal ass-akini, yeḥma lḥal, mačči d kra, ha? Ma nniɣ-awen yeḥma lḥal, yeḥma lḥal. Donc, voilà. Ad nebdut deg isallen. Isallen amezwaru, c'est que ur tessaweḍ ara JSK ad d-tawi awexxer n temlilit-ines akked la JS Saoura. Teṭleb ɣer la Ligue, meɛna la Ligue ur teqbil ara ayakini. Donc, azekka ad terzu la JSK ɣer Beccar, waqila ad terzu akk ya ṣṣbeḥ azekka, wa turar tameddit, wa ad d-tuɣal ad truḥ s yiwet n temsrifegt spéciale, un vol spécial, bac di Lezzayer Tamaneɣt, ad truḥ direct ar Beccar, i Beccar ad d-tuɣal ar dakini, mbeɛd mi ara tili, ar turar timlilit-ines n wass wis 28 tilɣuɣa. Tinini kan diɣen la JSK ma tketteṛ di les matchs en retard, ma terna la JS Saoura ad awḍen rebɛa les matchs en retard, le championnat yetteddu ad ifak, le mois d'août ilaq ad ifak, donc wid nettat, ahat mačči di lfayda-s ma tketteṛ akkagi les matchs en retard. Ad iniɣ kan, donc, la JSK txebber-d belli teṭleb i la Ligue, meɛna la Ligue ur teqbil ara ad yettwawexxer waya. Yewwi-d awal Mass Ɛibud Milud di Berbère Télévision, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin ass-akini yeɣmisen, ladɣa Compétition, nnan-d belli la JSK tenna-yas nekkni mada bina ur netturar ara à partir du 3, ur netturar akk timliliyin, ad tent-nwexxer. Ilaq ad sen-qeblen balak di la FAF akked la Ligue, ur neẓri ara ar wanda ara tessiweḍ temsalt, xaṭer tetteddu-d temlilit nniḍen ass n 4 yakini yunyu, gar la JSK akked Magra, Magra i d wara turar timlilit la finale la Coupe de la Ligue, meɛna tinna ad yili tettwawexxer. Mazal s wudem unṣib ur d-ffiɣen ara akkit leḥwayeǧ-agi-nni. Ayen d-iffɣen s wudem unṣib d akken la JSK ad turar azekka timlilit-ines akked la JS Saoura, ḥaca ma yeḍra-d leɛǧeb ur neẓri ara, mais normalement, puisque nnan-t-id di la page officielle la JSK, nnan-ak azekka ad uraren, donc ad rzun mebla ccek ɣer Lezzayer tamaneɣt. De toute façon, ayen i d-yeffɣen belli, donc la demande la JSK rejetée, ou même la FAF, la commission d'arbitrage, tessufeɣ-d ismawen n wid ara yesselḥun timlilit-akini, wikini d Ben Jahan, Ɛumari, Ɛerraf akked Ben Ḥemmu. D timlilit ara d-yilin ass umenzu n yunyu, yulyu. Voilà. Donc, d ass wis 28 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad nesmekti kan, tesɛa la JSK tlata temliliyin i yettwawexxren, yiwet contre CRB d ass wis 22 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Tis snat nettat akked l'USMA d ass wis 25 neɣ 26, umbeɛd d timlilit nettat akked Lwidad n Tlemsan dagi Tizi Wezzu, d ass wis 27 tilɣuɣa. Tis 28, donc, ad turar, tis 29 contre Magra, Magra i d wara d-temlil i tikkelt nniḍen tarbaɛt n la JSK di la Coupe de la Ligue, i tikkelt tamezwarut ara tturarent snat temliliyin akkenni. Llant tid i tt-yewwin uqbel, CRB, tewwi-tt l'MCO, anta akken i tayeḍ-nni i tt-yewwin. Ad nini kan, azekka urar ad yeṣɛeb. Tamezwarut yeḥma lḥal, yeḥma lḥal ladɣa di Beccar. D timlilit ara d-tili ɣef 6 tmeddit. Ɣef 6 tmeddit, ula akkenni, surfet-iyi, teɣri-yi twerqet. Yebbuḥra lḥal ciṭuḥ dagini. Donc, voilà. Ad d-nini kan, d timlilit yesɛan azal-is i la suite du championnat. Attan surtout CRB teḥres ddeɛwa bac ad teqḍeɛ Sṭif. Sṭif ixesren contre Lmuludya n Lezzayer, timlilit-ines taneggarut 3 yiswiyen ɣer 2, am wakken ikcem-itt ccek, ikcem-itt ccek, u CRB saisit l'occasion bac ad taẓ ar zdat. CRB ara yuraren timlilit azekka contre Relizane, tessehel-as maḍi, xaṭer Relizane ur teǧhid ara tineggura-yakini, akken teẓram. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat ad terzu ɣer Ɛin Mlila. Ɛin Mlila, Ɛin Mlila diɣenni, c'est pas un foudre de guerre. Ma d la JSK ad terzu ɣer la JS Saoura, quand même, attan deg umkan officiellement tura, tklasi à la troisième place. Donc, ad tewwet lmeǧhud-is bac ad teqqim di lpodium. Xaṭer tesɛa 50 tneqqiḍin, am nettat, am CRB. D acu CRB txuṣṣ-itt yiwet temlilit, nettat akked JSK, u qqaren JSK CRB, CRB d la bête noire la JSK. Yenna-t-id ass-akini imḍebber amezwaru neɣ le directeur sportif n CRB, deg wawal i d-yewwi, yenna-d nwulef tineggura-yakini, la CRB, le Chabab de Belouizdad, irebbeḥ la JSK. Neḍmeɛ tikkelt-agi ur d-tḍerr ara, netta yeḍmeɛ ad tkemmel la tradition-agi, akken t-id-yenna deg yiwen weɣmis, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s ad t-id-nawi. Mbeɛd, Lmuludya n Lezzayer, nettat, dɣa Lmuludya n Wehran, nettat ad terzu ɣer Cclef. Yezmer lḥal ad d-terbeḥ Cclef, elle est en perte de vitesse cwiya. Ma d l'USMA, l'USMA diɣenni ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ. L'USMA attan zdat zdat n la JSK, xas la JSK tesɛa les matchs en retard. Ad nini kan l'USMA diɣenni tekkat lmeǧhud-is bac ad teqḍeɛ ar zdat, ad tebɣu ula d nettat ad tfak di le podium. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le classement akked diɣenni les ambitions n trebbuyaɛ. L'ambition tamezwarut d Sṭif, tebɣa ad teqqim di tqacuct tilɣuɣa tamezwarut, attan tesɛa 56 tneqqiḍin. Yeffeɣ-d wawal ass-agi di les pages yettabaɛen Sṭif belli azekka ad rzun s waṭas imsebɣiyen ɣer lwennar n Sṭif, bac akkenni ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ad bedden zdat wennar, u ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, bac pour un nouveau départ, akken t-id-nnan, axaṭer texṣer contre Lmuludya n Lezzayer, donc am wakken yekcem-itt weɣbel. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi. Ad d-nernu kan, nniɣ-awen, ad smektiɣ kan belli CRB tessufeɣ-d tuccar-is, tebɣa ad taẓ ar zdat, ad tawi, mačči kan ad teqqim i lpudyum, ad tawi championnat. Donc la concurrence va être rude. Ur nettettu ara diɣenni la JS Saoura attan deg umkan wis tlata, akkagi tura s 50 tneqqiḍin. Pratiquement, ḥaca JSK i izemren imahat ad tesseqḍeɛ, meɛna ad teqqim dima deffir-s. Tura ma terbeḥ tlata tneqqiḍin, tlata temliliyin i d-itteddun, la JSK, contre CRB, contre l'USMA akked Wydad n Tlemsan, ad tɛeddi zdat la JS Saoura. Ma yella, ad tɛeddi diɣen zdat n CRB, ma tura terbeḥ-itent akk. Mais ayakini ma yeṣɛeb bac ad d-yeḍru, ad nwali ar zdat, nekkni nettmenni-as quand même i la JSK ad terbeḥ timliliyin-ines. Ad d-nawi tura d acu i d-tenna la revue de presse n wass-akini, akka tettwalim d akini de compétition. Compétition, voilà. Les Marocains veulent envahir Cotonou. Lehdur di Lmerruk, ɛla ḥsab ayen d-wwin, i d-yewwi weɣmis-akini, nekk ttaṣlen d quelques confrères dihin di Lmerruk, bɣan ad xedmen mačči un vol. C'est un pont aérien, waḥed n 2000 les supporters i bɣan ad ten-awin ɣer Cotonou bac ad ɛiwnen tarbaɛt n Raja de Casablanca. Akka i d-tettwalim dakini, c'est un pont aérien i bɣan ad xedmen, akka teẓram, di Lmerruk tella Royal Air Maroc tesservi ayennat. Voilà, voilà. Akka tettwalim, les Rajaouis veulent envahir Cotonou. Donc, ad xwun les supporters dihina, amek i s-qqaren, les supporters n Raja dihina di Cotonou. Ur neẓri ara la JSK, ɛla ḥsab ayen d-yenna Mass Ɛibud, u diɣen l'Amicale des Algériens, l'Amicale des supporters, l'Amicale internationale des supporters de la JSK, dayma yettruḥ yiles-iw ɣer l'Amicale des Algériens en Europe neɣ en France. Donc l'Amicale internationale des supporters de la JSK, nutni dihina deg winnat di Fransa, di Lkanada, akked les États-Unis, ttqelliben ma zemren ad organizin akkagi un vol neɣ sin neɣ ur neẓri ara, hedren-d kan belli xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad rzun ar dihina ar Cotonou, bac ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK ɛla ḥsab akken t-id-nnan. Ass-akini akka di compétition, akka tettwalim dakini, akka tettwalim dakini, Ɛibud ad yili yenna-d di Berbère Télévision belli ula d dakini di tmurt-nneɣ tella une agence de voyage tebɣa ad torganizi un vol spécial, un vol charter ɣer dihina, ɣer Cotonou, bac imsebɣiyen n la JSK, ula d nutni ad ḥeḍren timlilit-agi, u ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Donc, mazal ulac d acu i d-yeffɣen officiel, tteffɣen-d akka les déclarations d wayen nniḍen, Ur neẓra amek ara teḍru, diɣenni est-ce que ddewla ad tsemmeḥ i wayakini, que teẓram le problème, la pandémie, la réglementation, d acu i d-qqar, et cetera. D aɣbel ameqqran. D acu i d-wwin nniḍen dakini, akka tettwalim, ɣef winnat akini, puisque les matchs face à la JSS et ONC Magra maintenus, hata d acu i d-ketben dakini, Medouar veut casser la JSK. Veut-il casser la JSK ? Poser la question ass-akini, dakini. Ouahiboud yenna-d, on ne veut jouer aucun match après le 3 juillet, mais le problème gar wayen yebɣa yiwen d wayen ara semḥen wiyiḍ, est-ce que, d acu i d-yenna lqanun di temsal-akini, ur neẓri ara. Voilà, donc, d acu i d-nnan, d acu i d-yellan, i d-yeffɣen ass-akini di compétition. Ḥemrun, Ḥemrun, le capitaine. Exemple, steqsan-t-id akkit, yenna-d le Raja est le favori, mais on peut le battre. Akka d-tettwalim dakini d Ḥemrun. Donc, yenna-d belli nezmer ad nerbeḥ timlilit akini n Cotonou contre le Raja de Casablanca. Le Buteur i tama-s, yewwi-d ula d netta, yewwi-d ɣef Lmuludya, akked diɣenni yewwi-d ɣef la JSK à la une, akka d-tettwalim dakini. Objectif, Ben Cherifa, yenna-d, Ben Cherifa i d-yennan awal-akini, yenna-yas l'objectif, remporter les deux titres, c'est-à-dire la Coupe de la Ligue akked la Coupe de la CAF, ma tezmer ad yili wayakini. Wwin diɣenni ɣef la prime i tefka la direction n la JSK i les joueurs, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi dakini, Mass Saɛidi, normalement Saɛid Djoudi. Donc, yenna-d belli 60 millions la prime de qualification en finale. Axaṭer yeffeɣ-d niqal wawal, fkan-as ḥaca 10 imelyan, umbeɛd zeɛma iɣaḍ-iten lḥal, et cetera, et cetera. Donc, dakini, nnan-d ulac deg-s ayen akka i d-yeffɣen, nnan-d belli, donc, fkan-asen la prime n 60 imelyan, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, 50 imelyan imi rebḥen dihina di Yaoundé, u 10 imelyan imi dakini, imi rebḥen dakini, donc qualifiés, ça donne 60 millions i les joueurs dayen, bien sûr, ad ten-yencouragin ɣer zdat. D acu kan, ad d-nini, yesmekta-d dakini belli les caisses du club seront renflouées en cas de doublé. Donc, ad kecmen yidrimen aṭas ɣer la JSK, et c'est tant mieux, bien sûr, d aya ara iɛiwnen la JSK ad taẓ ar zdat. Ben Cherifa, très fier du parcours réalisé, akka t-id-tettwalim dakini, c'est un entretien anda i d-yenna, malgré les problèmes vécus au début de la saison, on n'a rien lâché. Yenna-d, notre objectif est de remporter les deux titres. Voilà. Wwin-d awal d Zafour diɣenni, akka dakini, la JSK mérite de disputer la finale après un parcours aussi élogieux, akka d-tettwalim dakini. Voilà, Souyad, steqsan-d Souyad, la reprise des entraînements iḍelli ɣef 5:30, ɛla ḥsab ayen d-yewwi Le Buteur. Une dernière, une appréciation i d-ssufɣen dakini di la page akini nniḍen, tamezwarut, la JSK ne craint pas le Raja, anwi d-steqsan dakini, Ben Abderrahman, on ne jouera pas deux matchs avant la finale de la CAF, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini, donc, Le Buteur. U diɣenni, wwin-d awal akked Meḥyeddin Meftaḥ, l'ancien joueur de la JSK, bien sûr, yurar anda nniḍen, yenna-d à 70% la JSK remportera la coupe de la CAF. Hata, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà, ma tebɣam ad ɛawdeɣ ad t-id-xedmeɣ, hata. Bien sûr, ad d-ffɣen les PDF mbeɛd, tzemrem ad twalim, ruḥut les sites akini, bac ad twalim ad twalim d acu i d-uraren dans le détail. Nekkni nefka-yawen-id kan les titres, les gros titres de la presse sportive yeɛnan la JSK. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akka di tṣebḥit-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wid i d-yewwin awal di Top Chat, tanemmirt tis snat, double, hein, puissance 2. Wid i ixedmen les likes, les likes, tanemmirt puissance 3. Ma d wiyaḍ, ad ten-id-yehdu Rebbi, llan wid ara ixedmen les dislikes, nwulef-iten, widak-nni ḥemmlen ad ṣṣabuṭin lxedma n wiyaḍ. Aḥlil, aḥlil, d aya ara sen-nini. Nekkni leqdic yettkemmil, mazal-aɣ ad nkemmel ar zdat. Nniɣ-awen yeḥma lḥal ass-akini, dakini di temdint n Tizi Uzzu yeḥma mliḥ. Dakini nekkini yebbuḥra-d lḥal, tettwalim amek yekkat ubeḥri ar deffir, mais deg winnat, d berra, imi ara teffɣeḍ ar berra, vraiment yella lḥamu, tella, on sent l'humidité diɣenni i d-yettak le barrage n Taksab, xas akken iṣubb unniw-ines. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, ad ken-id-mlileɣ d asawen ar tameddit-akini, ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi, ma yella kra d ajdid, ad d-nawi srid, ma ulac, ad d-nawi l'émission-nneɣ akken nwulef. Voilà, nekkni nxeddem leqdic-nneɣ akken nezmer, akken nweɛɛa, c'est à distance, c'est vrai, nxeddem leqdic-nneɣ tura. Kul yiwen, kul yiwen wa meɛdur, wa d lḥeqq-is, akken qqaren. Tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad nettṣawar temdint n Tizi Uzzu. Surfut-iyi, smekta-yi-d yiwen dakken yewwi-d awal ɣef CSA akked la SSPA. Donc, lḥaqiqa, d Mass Ɛibud Milud, ɛla ḥsab connexion, i d-yewwin awal ɣef temsalt-akini di Berbère Télévision, ɛla ḥsab akka i d-yewwi yiwen l'article en compétition, yenna-d belli Mass Ɛmara, Caraf Ddin Ɛmara, aselway n la FAF, yewɛed belli ad yexdem lmeǧhud-is bac ad yefru tamsalt i yellan gar la SSPA akked CSA. Yenna-d, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi compétition ass-akini, d yiwen l'entretien i d-ipublié ɣef Ɛibud Milud, d awal i d-yewwi di Berbère Télévision. Yenna-d belli, voilà, le président de la FAF nous a promis de régler le problème entre le CSA et la SSPA. Voilà. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan le passage-akini, amek i t-id-yuder, yenna-d le porte-parole de la JSK a révélé lors de son passage sur le plateau de Berbère Télévision que les responsables du club phare du Djurdjura se sont entretenus avec le président de la FAF, Charaf Eddine Amara, concernant ce problème entre le CSA et la SSPA. Le président de la FAF nous a promis de régler ce problème entre le CSA et la SSPA. Lui-même a vécu ce problème lorsqu'il était à la tête du CRB, a-t-il indiqué. Donc, wakini i d-yewwi Mass Ɛibud Milud. Donc, ɛla ḥsab compétition i t-id-yewwin ɣef l'entretien i yexdem Mass Ɛibud akked Berbère Télévision. Donc, voilà, ncallah ad d-tili tifrat, pourquoi pas, gar watmaten. Azul. Azul, azul. Azul i tikkelt nniḍen, uɣaleɣ-d kan bac ad d-nawi ɣef snat temsal. Tamsalt tamezwarut d aḥbas n championnat. Mazal ur iban ara mliḥ tamsalt-akini, ma ad yeḥbes championnat neɣ xaṭi. Ɛla ḥsab akken d-iwwi uɣmis Compétition, yenna-d belli iḍelli le bureau fédéral yennejmaɛ, bureau fédéral de la FAF yennejmaɛ iḍelli en visioconférence, hein, visioconférence, c'est-à-dire internet, les caméras, et cetera. Voilà. Nnan-d ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, nnan-d belli Ɛmara Carfeddin, aselway n la FAF, yefka mazal yerna le délai i lkumiti-nni i d-yennulfan, bac akkenni ma yella ad xeẓren d acu les solutions ara d-fken ar zdat, amek ara yeddu le championnat-yakini. Lkumiti-yakini, bien sûr, yella deg-s, yesmekta-t-id dakini, d Yasin Ben Ḥemza, Ḥakim Meddan, Ḥakim Serrar akked Ɛmer Cafiq, DTN. Donc, d wikini, normalement, ara d-yefken une réflexion, ad d-fken amek ma ad ikemmel championnat-agi, ma ad yeḥbes, amek ara yeḥbes, d acu les conséquences, et cetera. Donc, ar tura ur d-fkan walu, ur tt-id-gzimen ara, ur d-nnin walu ɣef temsalt-akini. Donc, voilà. Taki d tamsalt, mazal imahat, donc, imi le délai, il est prolongé, meɛna ur neẓri ara ma yella ad d-ilint kra les solutions, neɣ kullec ad ikemmel akkagi. Wwin-d ɣef les statuts de la FAF, donc la FAF, elle a finalisé les statuts-ines bac ad ten-tceyyeɛ ɣer la FIFA. Akken teẓram, asmi yella Zetchi, yella-d uɣbel ɣef temsalt-agi, yeqwa lhedra fell-as, yeqwa mačči d kra. Tamsalt tis sin i d-tewwi la presse, bɣiɣ diɣenni ad d-awiɣ fell-as, axaṭer diɣenni timsal akka am tikini ssefhament-d kra n wayen d-iḍerrun di le football algérien. Tamsalt-akini d le MOB. Le MOB Bjaya. Voilà. Ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini di Le Buteur. Voilà. Les Crabes exigent la dissolution de la SSPA MOB. Wikini, dakini, ḍelben les supporters n le MOB, donc, ḍelben bac akkenni la SSPA ad tt-kksen, ad tt-likidin, ad truḥ, ad uɣalen amateurs en quelque sorte, axaṭer ur d-wwi ara ayen yelhan i le MOB Bjaya. Donc, voilà, effectivement, ticki une SSPA ur trebbeḥ ara, tettawi-d d iɣeblan d ayennat, c'est la justice tezmer ad tt-likidi, surtout ma qwan wid yeṭṭalaben, yesɛan les dettes, yeṭṭalaben bac ad asen-terreḍ les dettes, ayennat, ad tessiweḍ arma il y aura dissolution, u ad xellṣen s la liquidation-nni, ad xellṣen ṭṭalabat ara tesɛu terbaɛt neɣ la société, la SSPA. Akka am dakini, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi dakini, donc, Le Buteur, yenna-yak, le déficit du club, le MOB, ɛeddan 70 melyar. Oui, ɛeddan 70 melyar, donc, yenna-d, ɛla ḥsab yiwen l'actionnaire, yenna-yas, on accuse un lourd déficit et je pense qu'on doit tous s'impliquer. Je pense que c'est nous qui devons régler ce problème. Personne ne le fera à notre place. Et c'est pour cette raison qu'on doit réagir, c'est-à-dire que le déficit de la société par action doit être assumé par les actionnaires, sinon elle sera dissoute par la justice ou la liquidation de la SPA sera l'ultime alternative. Effectivement, ticki une société par action neɣ une société ordinaire ur tleḥḥu ara mliḥ, ad ilin aṭas n wid i yettalsen idrimen i la société-nni, tagi mačči ḥaca la SSPA, tarbaɛt-agi neɣ tarbaɛt-agi, n'importe quelle SSPA, umbeɛd wid yeṭṭalaben idrimen-nsen ad ssiwḍen arma ruḥen ɣer la justice, umbeɛd la justice ad convoquer la société-nni, ad s-tini ad txellṣem, ur tezmirem ara ad txellṣem, c'est la saisie. La saisie, ma yella la saisie, la saisie, donc tezmer la société-nni ad s-tini nekkni ur nesɛi ara, donc elle déclare faillite, ad truḥ, donc vers la dissolution. Akka am daki tura, yettbin-d daki le rôle, le CSA, le club sportif amateur, xaṭer ma truḥ la SSPA, ma texṣer la SSPA, ad tuɣal ɣer laṣel. D acu i laṣel? Ad tuɣal ɣer le CSA. Et c'est comme ça, hein. Mačči kan am zger-nni zekkren akkenni ayen ad akk i tt-isekkren la dernière fois, ilaq ad iẓer belli ma truḥ la SSPA, c'est le CSA qui prend le relais parce que c'est un club amateur. D acu, au niveau du football national, ur neẓri ara les conséquences ɣer un club ma yella akka iwexxer, ur yesɛi ara ayen, ur yesɛi ara le statut de professionnel, est-ce que ad yurar neɣ xaṭi, est-ce que ad ṣubben ɣer Ligue 2 neɣ amek ara d-yeḍru? Takini mbeɛd ad nehder fell-as tikkelt nniḍen. Mi meḥsub, voilà, les Crabes, les Crabes, hein, exigent la dissolution de la SSPA MOB. Voilà. Acuɣef, voilà, parce que imyuraren sɛan iɣeblan, aṭas n leḥwayeǧ i icudden ɣer wayakini. Donc, voilà, d wakini zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Newwi-d kan l'essentiel i d-newwi la revue de presse. Ad nuɣal tameddit-akini d asawen, ad neqqim yid-wen akkagi, u ad nqeṣṣer, ad d-nawi isallen nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, teffeɣ-d yiwet tteswira tura akka di Facebook, taddart Iẓra, ma ur ɣliṭeɣ ara, Iẓra, lǧiha-agi n Tegzirt, yiwet taddart icebḥen, yewwin arraz aneggaru, taddart icebḥen, zeddigen, arraz Rabeḥ Ɛisat, ccbaḥa twennaḍt. Teffeɣ-d une photo anda rzan-d inebgawen d tnebgiwin i d-iruḥen di tmurt n Lezzayer, i le reste n tmurt n Lezzayer. Donc, mačči dagi i tmurt n Leqbayel, berra n tmurt n Leqbayel. U tulawin-nni d-yerzan ruḥent-d s llebsa n teqbayliyin, d rrubat n Leqbayel icebḥen, i qqaren yebhan, et cetera. Ça fait plaisir imi ara twaliḍ akkenni. D acu kan ara d-rnuɣ diɣenni, ad d-rnuɣ ussan-akini, i tamiwin yemxalafen n tmurt-nneɣ, ladɣa dakini di tudrin, aṭas n twiziyin usezdeg i d-yettilin. Asezdeg deg ufras, d afras diɣenni, axaṭer ma ulac afras, teshel tmes ad tekker. Nwala aṭas imekwan anda, tameddit akin ad wen-id-nawi ttṣawer-nni d-partajin di Facebook, tzemrem ad terzum ɣer yiwet la page qqaren-as Tizi Uzzu Propre. D yiwet la page i d-yettawin akkit, ttceggiɛen-as-id u ttawin-d nutni ttṣawer ɣef leqdicat i d-yettilin di tudrin, d ayen yessefraḥen imi ara twaliḍ akkenni amek i qeddcen yimdanen, d tirebbuyaɛ, meẓẓiyit, meqqrit, yeqqel-d wul ɣer lxedma, lemɛawna gar yimdanen di tudrin bac ad qeɛden lḥala-nsen dinna. Amer d lebɣi, bien sûr, leqdic-agi ad ikemmel mačči kan di tudrin, ad ikemmel gar tudrin. Axaṭer llan kra iberdan gar tudrin fuḥen s waṭas. Lbawi yettḍeggiren, ladɣa nɣan-aɣ wigi ittessen ccrab d lbira, smesxen tamurt n Leqbayel. Yeɛǧeb-aɣ. Kul amkan ad tafeḍ tiqerɛunin, les canettes, tiqerɛunin n ccrab. C'est malheureux, mais c'est une réalité, hein, tura, akini yiwen de la liberté, ad isew, ad yuqem, maɛlic, sew ɣef yiman-ik, wi bɣan ad isew, mais ad tuqam ad tḍeggirem akkenni di lexla ar yigran, llan, yeḥka-yi-d ilindi yiwen gar taddart n Ssaḥel akked Tabuda, yeḥka-yi-d amek i d-ttruḥun sennig n yiger-is, ad tessen ccrab dinna, yenna-d yiwen ubrid qrib i t-feddxen s tqerɛunt ar daxel, yuli-d ɣur-sen, yenna-yas: "Ayen ara txedmem akkagi?" Qrib i t-wten. Oui, qrib i tɛeddan fell-as, malheureusement, d aya i d-iḍerrun, wigi ittessen deg iberdan. Au moins, ma swan, ad awin asaci, ad sduklen tiqerɛunin-nni, ad ruḥen amkan anda tella une poubelle, une grande poubelle akkagi, ad ḍeggren lewsex-nsen dinna. Et c'est ça. Tura atan diɣen i bdant les plages, la même chose les plages. Ad ruḥen yimdanen ad kampin arma d tameddit, ad ǧǧen lewsex-nsen deg umkan-nni. Ur zmiren ara, yeɛni, ad jemɛen, melmi teččiḍ, terwiḍ, tebronziḍ, ur tezmireḍ ad d-trefdeḍ lqecc-ik ar daxel usaci. Yiwen, sin, tlata les sachets, ad ten-id-tesduklem, anda d-tufam, anda tella une décharge neɣ une poubelle akkagi légale, ad tḍeggrem dinna rrṣaḍ-nni, mbeɛd srabes yessizdigen iberdan, umi qqaren les éboueurs, nutni ad awin ad xedmen ccɣel-nsen yeshel. Mačči chaque fois nexdem volontariat bac ad neḍfen neɣ ad ssizdgen iberdan. Neɣ les plages, c'est malheureux. Ula deg idurar, nwala-t deg idurar, imi nerza ɣer Uqbu, nerza ɣer imekwan, iberdan akka yettawin ar Bgayet, yettawin ar Bwira. Llant kra n txerray, d adrar, d adrar, mi ttruḥun ar dinna, dinna diɣen i ttḍeggiren, ttḍeggiren rrṣaḍ, ccrab, lbira, les canettes, wellah ya Laṭif. Smesxen tamurt n Leqbayel. Malheureusement, d takini i d la réalité. Tella une autre réalité, nekkni nettwali-tt dakini. Tura mi ara d-tettwaliḍ akka, bien sûr, ad tettwaliḍ Tizi Wezzu, tineggura-yakini tecbeḥ zeddiget. Tamdint n Tizi Wezzu, le centre-ville en général, zemreɣ ad wen-id-iniɣ à 90% zeddig, à 90%. Llan kra imekwan, mazal yettezzi lwesq dinna. Mais généralement, daki tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, wellah ar zeddiget, ar teqqel d tamdint d lɛali-t, zeddiget, je peux témoigner, akkagi, ɣef wudem n Rebbi ur neskiddib ara. Mazal txuṣṣ ciṭuḥ, mais nezmer ad d-nini 90%, 90% zeddig. 10% akka, llan wid yettḍeggiren, yettettun, les quartiers, akka peut-être yella akka xi ḥaǧa, mais zeddiget d lɛali zeddig, diɣen tettbin-d temdint tecbeḥ. Tecbeḥ, mbeɛd ad tessirkuliḍ, ad tuqmeḍ. Plus diɣen i kksen widak-nni yeznuzuyen deg iberdan, widak i kksen, widak yeznuzuyen deg iberdan diɣen i d-issufɣen les trottoirs, nwala tineggura-agi llan wid i d-ittuɣalen akka ad ččen deg trottoir, neḍmeɛ ur ttkettiren ara, xaṭer llan kra d ibeɛriren, ad ten-ǧǧen srabes n ddewla, ad d-nzen akka, ad d-ssufɣen ciṭuḥ ar utrottoir, maɛlic, mais ma teǧǧiḍ-ten aṭas, ad ččen akk atrottoir. Wellah leɛǧayeb, nettwali akka deg leɛbad, wellah ar nwala yiwen ubrid, mi ara nruḥ akkagi ɣer tmurt, mi ara nruḥ. Wellah ar yella yiwen, une intersection, une intersection. Ttwalin-t akk yimdanen, ur ẓriɣ ara amek, ulac wi izemren ad as-yini, ladɣa srabes n ddewla, ilaq ad as-inin. Yeznuzuy sselɛa-ines yiwen le rond-point, anda les panneaux-nni indicateurs akk yettawin, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ar da, neɣ ad terreḍ ar da, neɣ ad terreḍ ar da, iɣumm-iten s uyennat-ines. Iɣumm-iten s uqiḍun i plasi deg umkan-nni anda llan les panneaux-nni. Ur d-qqareɣ ara anda, bien sûr, srabes teɛna temsalt, nutni ara iqellben, ad xeẓren, ad d-afen, ur walant, mais ur ilaq ara. Tura yebɣa ad yezzenz, aǧǧemt-tt ad yezzenz, rrif n ubrid, iḥedd imekwan akka, maɛlic, ulac fell-as. Surtout ma yesɛa lekwaɣeḍ ambulant, mais ad iɣleq s uqiḍun-ines ɣef les panneaux de direction, ad tebɣuḍ ad truḥeḍ ar da neɣ ad truḥeḍ ar da, ur tfehmeḍ ara, tawḍeḍ ar din, iɣleq-it s uqiḍun-ines. Iɣleq-it. Yeɛni wagi tura, axaṭer abrid amezwaru yewwet kan akka ciṭuḥ dinna, umbeɛd les affaires marche, umbeɛd sajent, umbeɛd ikemmel, ikemmel. Akka. Akka d wiki mi qqaren ibeɛriren. C'est-à-dire, nnan-ak ad s-tefkeḍ afus-ik akkagi, ad k-yečč, ad k-yečč akkit. Afus-ik akk ad k-t-yečč. Yeḥma lḥal. Dagi Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, tikkelt akka ad ruḥeɣ dayen. Sɛiɣ ccɣel d'ailleurs ad ruḥeɣ i lḥamu-yakini ar yiwen umkan. Ad d-nuɣal tameddit, ma tebɣam ad nqeṣṣer, ma tebɣam ad d-nawi awal, avec plaisir yid-wen. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra n temdint n Tizi Wezzu.